ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الواحد القهار المنزه عن الشبيه والشريك والأنظار، تفرد بالوحدانية وتقدس في ذاته العلية. أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد معترف بالذل والانكسار، واشهد ان لا اله الا الله شهاده تنجي قائلها من النار، واشهد ان سيدنا محمد عبده ورسوله النبي المصطفى المجتبى المختار، صلاه ربي وسلامه عليه صلاه وسلاما متلازمين الى يوم تشخص فيه القلوب والابصار. اللهم ربنا صل وسلم وبارك وتكرم وتحنن وتشرف وتودد على سيدنا محمد ملء ما شئت وعدد ما شئت، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلا والوبا والمرض والألم، من اسمه مرفوع موضوع مكتوب في اللوح بالقلم، سيد الكونين وشفيع الثقلين، نبي العرب والعجم. يا أيها المشتاقون لنور جمال محمد صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة الله عليك يا صفي الله. يا ربي ترازبنا خور بك تمام صحابيان تايبتي أو دهي مزگینیا جنتی و بهشتش بوی وان هاتی، تایبەتی هەر چار خلفاء بقدر و قیمت جناب أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، تمام ذريتا وان بد خاطري وان يا ربي. وصيتا رب العالمين النفس خو گنهکارتكم وقلي برا. يا أيها الذين آمنوا، يا قلي خدان بهوري، اتقوا الله، اتقوا الله تقوى يا خدي تعالى باخو بقرن، وقولوا قولا سديدا، بلقوتني ودرست راس بن، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. هر نفساتا، هر پەیڤاتا، هەر ئاخفتناتا ملائکت یاز دکن دنویسینن. گەلی مسلمانە خودی تعالی بەرەکەت ئەخوا دین و بەهوەریاوە بکێ، ئاخرەت و دنیاوە بکێ. بزانن تەقواییە خودی تعالی وصیەتا رب عالەمێ ژ ئەهلی کتابێ ئێبەری وەژوە وژوەرەژی وەک رب العالمين بيجي ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ما قلت أهل كتابي ومجورة جيت بيجن تقوى خدي تعالى بخو بقرن. تقوى خدي تعالى التقوى والورع، دينداري وتقوى خدي تعالى ج أعمال جوارحنا، ج أعمال جوارحنا، جكاري قلبانا، جوان مسترتن قلب إنساني بشتي مرتبة إيماني. وخدي تعالى بيجي إن أكرمكم عند الله أن بقدري وقيمتي وبا رب العالمين هي أتقاكم. ننسب نعشير نمال نملك نجاه إلا إنسان تقوى خدي تعالى بالي هي. قالوا دينداري وتقوى خدي تعالى بمفهوم شرعي دتشيا. مجارة ما إيرو سرفي مقام مظنة مقام تقوى خدي تعالى. إمام ابن ماجه حديث أبو هريرة وفي خمر عليه الصلاة والسلام قوت كن ورعا تكن أعبد الناس. ورع حفظاخ الشبهة بك تقوى ياخذ تعالى بات هبة تيج عالمي قشا دين دار تربة. وكن قنعا تكن أشكر الناس. ترازي بدانا خدا عز وجل أن شكر داري نعمتي خدا تبع. وأحب للناس ما تحبه لنفسك تكن مؤمنا. تشتي تجخورة خوازي خيرا دنيا آخرتي جغيري خورة بخوازي تي إنسانك حقيقي مؤمن به. قال برا تقواي زاد بري مسلمان، تقواي زاد ري بزان، نپقلوات نانومان پیدا بکە با مرشدان باش گوه بدا وێگوتنێ. حەزرەتی عومەر رضی الله عنه وەک ئەهلی تاریخ دبێژن دناف صحابیا ڕونشتی بوو و ئەب فرسەهان جامێرە صحابارەکەن من تعدون الورع منكم، کیە ئینسانێ دیندار و شبهەتا دوور ژناوە کیە؟ هەرێکی نەری ناخۆ بێژێ. یەکی گو أهل الصلاة. Ê dîndar ehlê li mêjê ne. Umer got yusallîl berru wel facir. Got ê pîs jî li mêj dike ê baş jî li mêj dike. Got ehlus siyam ê rojî digirin. Umer got yasumul berru wel facir. Ê baş û nebaş rojî digirin. Qal ehlus sedeqa ê sedeqa din. Umer got ê sedeqatin baş jî hene û nebaş jî hene. Û qurban kî ye însanê dîndar û teqwayî ya Xwedê Teala ê got te li wan digerê, tu behsa wan qala wan dikê? Umer zanê got çi gelî bira? Wek sankî me dielimênê dîndariya heq. Qale men îza ameltehu bid-dirhemi wed-dînari sedeq. Ê got tu bazarê pê re dikê û bazirganiyê tu pê re dikê bi te re rast e. Dîndarî di wir de ye. Wek Meymûn ibn Mehran dibêje radiyallahu anhu ji selefê salih û ji tabiîn e, La yekûnul ebdu weri'an însan nabê xwedan dîndarî û xwedan teqwayî heta yekûne muhasiben li nefsihi ehşedde min muhasebeti şerîki li şerîkihi. Tu nabê dîndar û însanekî ji Xwedê Teala bitirs heta tu hev tu ji nefsa xwe muhasebe nekê. Te ev xwarin ji ku aniye? Te biriye bi ku de? Tê bi ku de mesref kê? Bêhtir ji hesabê tacir bi tacira re. Wa heta yes'ele an met'amihi wa melbesihi wa meşrebihi. Heta tu pirs nekê ev çekê te ji ku hatine? Ev ava te ji ku hatiye? Û ev xwarina te ji ev xwarin ji ku hatiye? Ev her sê şert ku peyde nebin em nikarin bê însan dîndar e. Ser mesela cenabê Hezretî Umer radiyallahu anhu rûniştî bû qala camêrê kirin got êzikî wela camêrekî baş e medha wî kirin. Yanî ehlê medhê pir in filan kes xêrat kê û filan kes. Umer got raweste. Tu dibêjî însanekî salih e got a. Got te pê re ticaret kiriye got na. Got pê re çûyî seferê umrê hecê got na. Got te cîrantiya wî kiriye got na. Got ha te li camiyê dîtiye serê xwe li erdê dixê? Got erê wela. Got na ca kedî wesfî wî nede. Umer me dielimêne gelê misilmana ne dîndarî û teqwayiya Xwedê Teala ne bes kirina li mêjê ye. Dîndarî û teqwayiya Xwedê Teala ne bes dihê serê xwe bi her kinê sira ewil de û refê ewil de. Umer me dielimîne dîndarî gelê misilmana ne bes mezhara û çeka ye. Dîndarî gelê misilmana mirov ji hudûdê Xwedê Teala sînorê heram kirî mirov dûr keve. Mirov heq û hiqûqa vegerîne, merov mezalimê û mafê alemê li wan vegerîne. Dîndariya rast ew e. Îmamê El-Beyheqî kitaba Ez-Zuhdu'l-Kebîr ji hedîsa Ebî Seîd El-Xidrî got yek hate cem Resûlê Ekrem eleyhisselatu wesselam got ya Resûlellahî şîretekê li min ke, ewsînî şîretekê min bike. Eleyhisselatu wesselam got eleyke bil-wera'î fe inneha cîma'a kulle xeyr. Got, Teqwayiya Xwedê Teala û bila dîndariya te hebe ji Xwedê Teala bitirse serê timamî xêrê ye. Îmamê Buxarî ji hedîsa Enes ku pêxember hatiye camiyê eleyhisselatu wesselam kes nagihê Resûlullah, kes nagihê Hebîballah dîndariya xwe û teqwayiya wî xewfa wî. Em jî gereke wî bişopînin. Çawa sunnetê bişopînin gereke bi muamelat û exlaqa jî em bişopînin. Hatiye camiyê xurmek devê rê de dîtiye xurmeke tenê gelê musulmana. Aleyhisselatu vesselam xurmê nerî û got, Wellahî lewla ennî alimtu enneki min temri sedeqetî leekeltuk. Got, Wallah min zanîbana tu ne xurma feqîra yî û malê sedeqê min tu bixwarana. Aleyhisselatu vesselam neraştî de. Ew sedeqe ku ez naxim, ew xurma li erdê, tirsiya aleyhisselatu vesselam malê sedeqê bê, malê feqîra bê. Subhanallah, yanî çiqas îro alem yanî ew teqwayî nemaye, ew xewfa Xwedê Teala nemaye. Luqmanê Hekîm weka kîtaba Zuhdul Kebîr ya Beyheqî got lawê xwe ev wesiyetê zêr û zîva wek gerdenê li sitwî kir û got ku ya buneyye innel dunya behrun emîq. Got ya lawê min, got dinya behreke mezin e, dinya deryakî mezin e, Garaqa fîha xelqun kethîr, dinyayê pir însan tê de fetisîne, ya buneyye, ya lawê min, feltekun sefînetuke fîd-dunya teqwellahî teala, bila gemiya te a ku te qurtar bike li dinyayê teqwayiya Xwedê Teala xewfa wî. Wec'el mîrsat wec'el ziyadeteha Bila beştê ku tu pê gemiya xwe dimeşênê bila ew beştê te el îman bila bi biya îmanê meşê. Wec'el şîra'eke bila perda wê çadira wê aljor et tewekkul elallah. Tewekkul ser Xwedê Teala Ezze we Cel bê. Teqwa çi ye gelê Musulmana? Abdullah ibn Mes'ud bêje Teqwallahi Teala en yuşkera fela yunsa en yuşkera fela yukfer Tu şikra Xwedê Teala bikî û tu nankoriyê bi Xweda re nekî Ezze we Cel. Ev ni'metê dane te di mesref ke di riya wî, taeta wî, îbadeta wî. En yuşkera fela yukfer we yuzkera fela yunsa. Xwedî Teala tu zikir bikê li bîra te bê tu ji bîr neke ev jî teqwayî ye. We en yuta'ale fela yu'sa. Xwedê Teala tu biya wî bike û bêemriya wî neke. Ev e teqwayîya Xwedê Teala Ezze we Cel. Ekremukum indallahi etqakum. Etqakum gelî misilmana. Başê me nav alemê îro ê ku bêhtir were camiyê. Başê me ê bêhtir here hecê. Başê me muzahir dinerin. Lakin ev însan me'denî wî xuya nabe îlla ticaretê, îlla di firotinê, îlla di muameletê hinganî dîndariya heq wê xuya bê. Gelî mu'mina, gelî bira. Tezkiretul Ewliya ya Şeyx Ferîdiddîn El-Ettar Nîsabûrî qala Hezretê Malik bin Dînar ki bêje çel salî ji xurmê Bexdayê nexwariya. Ji ber çê nexwariya? Got malê weqfê ye. Malê weqfê ye. El-wera'u terku şubuhat, şubheta tu dûr kevê wera. Got çel salî vê nefse ha fetisî ji qehrê xurma got min careke tenê xurmê Iraqê Bexdayê bixwe. Malek bi dînar got ez naxwim. Heta got bû çel sal qediya nema îdare kir gote nefsa xwe ez ê xurma bixwim îro em ê heft roja em ê rojî jî bigirin û helqas qiyamên leyl mêkin. Ez ê helqas mêj kim nefsê gom qebûl e. Şerta xwe bi nefsa xwe re kir. Rojiya xwe girt çend rojekê hatiye piştî mêja mixrobê xurme li distî wî de ne sê xurmê ê malê Bexdayê. Hatiye camiyê tinabê nêzîkî camiyê maleke Yehûdiya heye rojiya Yehûdî heye. Yehûdî bi rojî ne û Malik ibn Dînar xerîb e. Hatiye camiyê lawê ê Yehûdî gotiye babo got çi ye got were va yekî ji ummeta Mûsa yekî Yehûdî bi dizî fitara çê camiya misilmana xurma dixwê. Bavî got ana em herin got ew bê em ê têra wî lêxin. Çawa Yehûdî rojiyê bixwin. Hatiye got Malik bin Dînar re nas kir bavî got heyran têm efû kê lawkê min yanliş fehm kir. Malik bin Dînar dengî wî kir çi got. Got Xwedêkî tê bêje lawê te çi got. Got lawkê min got yekî Yehûdî rabû girî got ya Rebbî heqê min de ye di heqê min de ye di heqê min de ye. Wextê ev malê şubhet min nexwar ben ez nekirime Yehûdî. Di heqê min de ye ya Rebb. Ji bo wî malê heram Xwedî Teala nutq avête devê wî zalokî vî zaroka han got Yehûdî ye. Gelê Musilmana Seyyîdê Tabiîna Ebdullahî Îbn Mubarek hatiye Bexdayê Kûfayê xurme kirîne. Li ser teraziya xurme xurme ketiye erdê de teraziya xwe rast kiriye xurmek li erdê ye. Ebdullahê Mubarek raştiye wê xurmê daniye ser malê xwe. Hatiye Mescidul Eqsa wan xurmê xwe bifiroşê. Xurmê xwe firotiye. Hatiye camiya Mescidul Eqsa Xwedî Teala ji lepê wan kafira xilas bike û ziyaret bike qismetê me inşaallah. Hatiye bijî wê şevê raketiye got du milayket hatine xewna wî got yekî gotiye heyran ev kî ye? Êdî got nas nake got na. Got ev nake Ebdullahî îbn Mubarek e, ê got Xwedê Teala ji wî xatirê xurmeke heram ew cinetê avêtiye. Got la hewle we la quwete îlla billah. Ma çi însanekî nikarê nefsa xwe. Ev zatî han ji xew rabû. Subhanallah em însanê got malê heram dixwin. Ne xema way trilyona. Fayêz û benq û malê alemê û sînora degîj bikên ya star. Em ê çawa cewaba Xwedî Teala bidên? Em ê çawa re hizûra Xwedî Teala dîndarê bi nav in? Sofîtî ne were sofîtî gelî misilmana. Hatiye Kûfayê xurme kirîna wezna xwe rast kiriye raştiye xurmekê danî ser xurmî wî. Eyn hatiye çend roja Mescîdul Eqsa raketiye wê şevê. Dîsa milayket hatine xewna wî. Got ev kî ya evê delal? Got wî nas nake got ev vê got Xwedê Teala ji bî xatirê xurmekê mertebayê cinnetê bilind kiriye. Subhanallah. Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca. Ê got teqwayiya Xwedê Teala balê hebe ji feqîriyê bi netirsê. Min xutba dî got, ê ji feqîriyê bitirsê feqîr dimîne. Ê ji mirinê bitirsê her ro dimirê. Ê ji nesaxiyê bitirsê her ro nesax dikevê. Gelî mu'mina, gelî bira, dîndarê heq bin, ne ê qaxetê bin, ne ê çeka bin, ne ê tizbiya bin, ne ê be'lîfa bin, dîndarê heq, muamelet û îbadet gelî bira, muamelet û îbadet gelî bira, fe Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem me dielimêne û sehabe elimandin xewfa Xwedê Teala bi me re hebe, dîndariya rast bi me re hebe. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel halê me xweş bike. Xwedê Teala vî meqamê îro meqamê teqwa û wera Xwedê Teala di me de peyde bike înşeallah. Heya cumueke dî ez we û nefsa xwe û zarokê me dîn û beheweriya me emanetê Zulcelal Xweda Ezze we Cel dikim heya demeke dî jî Xwedê Teala stara xwe li me teve bike. Eqûlu ma tesmeûne estexfîrullaha lî we lekum. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ونصلي ونسلم على سيدنا محمد شفيعه وحبيبه وكليمه وخليله الذي بلغ سدرة المنتهى ما زاغ البصر وما طغى. جزاك الله عنا خيرا يا سيدي يا رسول الله. ما جزى الله نبيا عن أمته. عباد الله آل إيمان أوصيكم بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. تقوایە خودی تعالی پیدەکن باخوا حاضر بک ژبۆی سبا وە چ پیدا کریا آل ئیمانێ دوێ جموعەتە مبارەک المن ببورن بێ قصة تاوی بداوی بێژم قصة ثابت ابن النعمان ثابت ابن نعمان کیه چ پێرە چێ بوویە هاتیە ناف بەخچەکی سێڤەک خواریە گوە حەیف و مخابنا ڤێ سۆفیتیا من و ڤی علمێ هان ئەز مالێ عالەمی بخوم ئەو سێڤا خۆ نیڤجۆ کریە و ئاڤێتیە گەریا خۆدیە بەخچەکانی وی یەک دناف دێ گو حەیرا م عەفو بکە م گەزەک دەپەک لڤێ سێڤە ها دایە تێ م عەفو کێ گو ئەز بەنی ئەز نە خۆدیە بەخچەمە خۆدیە بەخچە هارە لفلان دەرێە هاتیە مالا وی لدەری دایە گو کیێ گو ثابتی کوری نوعمانە دەری ڤەکریە گو حەیران حال و مەسەلا منە گو حەیران ئەز تە حەلال ناکم و ئەز تە عەفو ناکم گوت بەختێ خودێ وەڵە م گەپەک لێ دایە هەڤا سێڤا تە ژم خۆرا ئانیە گو ئەز تە عەفو ناکم حەتا ت قیزا مل خۆ مەهر نەکێ. گو باڤم قەبوولە گو قیزا من کۆرە و لالە و کەرە. گوت لا حول ولا قوة الا بالله د حەقێ مدێ جار دن ئەز مالێ عالەمێ نەخۆم ما حەقێ مدێیە ئەڤ ئینسانە هالێ مەهر کێر بیر ئینسانێ ئەهلێ خودێ چاوانە چقاس پۆشمان بوو چقاس ڤەگەریا و گەریاش بوو خاترێ گەپەک سێڤ گەپەک وێ لوقمە حەرام و ڤەگەریا خودیێ عەفو بکێ چوو خلوەتێ جەم پیرەکا خوە گۆ پیرەکەکە ڕوێ هیڤ و تاڤە بەژن و بالا وێک ریحانێ نە کەرە نە کۆرە نە لالە لێکن گۆت کۆرم ئەز نزەرا حەرام ناکم ئەز کەرم گۆهداریا حەرام ناکم ئەز لالم پەیڤێ نەدریا خودێز نابێژم ئەڤ پیرەکا سالح والطیبات للطیبین دانەڤی ئینسانێ سالح گەلۆ ژڤێ ژڤان چیچەکێ ڕەیحانێ دەلال وێ چ چێ بن گەلی موسلمانا ئش چیچەکا چێت بن چیچەک چێت بن حەزرەتی ئەبو حەنیفە چێ بوو ئێ گۆت بێژن بەر دیوارێ کەعبێ د رکعەت لمێژ کریە قورعان ختم کریە گۆ بێ ئەبو حەنیفە ئێ گۆ عالم بژی ئەم ژی وەک ئەبو حەنیفە زانێن ئەبو حەنیفە چەل ساڵی بدست مێژا عەشای مێژا سبهێ کریە ئاڤ ئەبو حەنیفە ئیمامی ئەعظەم رضی اللە عنه و ارضاه ژ ستریا ستری چێت بن ژ گولا گول چێت بن ژ ڕەیحانا ڕەیحان چێت بن گەلی موسلمانا ئەم دوعات ژ خودی تعالی عز وجل بەرێ ڤێ گەمییا هان گەمییا محەممەدی بدێ هیدایەتێ بدێ بژە هیدایەتێ. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بر. أهل إيمان أمة محمد عليه الصلاة والسلام. دعاء بكن خدي تعالى دعاء وقبول بك خدي تعالى بدي بر دعاء وبدي. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا ربي تمام أهل إيمان عفو مغفرة بك يا ربي. بچوك يوان مظني وعفو بك يا ربي. گنهكار يوان باشي وهداية بك يا ربي. ساغي ومري وعفو بك يا ربي. اللهم يا ربي خداني قدري مظن. تو منخ ديني ما يا رب العالمين. تو بلا منخ نافع ما يا رب العالمين. يا ربي يا ربي ترحمة خل مك سر عرض يا الله. تستار خل مك بن عرض يا الله. تو ما نبي رجا قيامته يا الله. قيز ما خورت ما هداية بك يا رب العالمين. يا ربي حفظا مجمالي حرام بك يا رب العالمين. يا ربي أفرزقي حلال. أقرد من عرضيدة تدرخ يا ربي. أفرزقي حلال أقر العظمان بداخة يا رب العالمين. أفرزقي حلال أقر دور بني زيكي مكة يا رب العالمين. يا ربي إبراهيم مسلمان. ده هر ولاتي هر ولاتي مسلمانا. توا مزفر بك سر بلند بك حالي وانخش بك يا ربي. حفظة وش تالان كرني وزياني وظلمي بك يا رب العالمين. براتيا إسلامي براتيا إيماننا بينما مسلمان بلك يا ربي. تكينا تو مسلماني نخي قلبي مدى يا ربي. تكينا دجمني تو پیغمبري تبخي قلبي مدى يا رب العالمين. يا ربي في ساعتا رجا جمعة پیروز مبارك. چقاس دستي إنسانا تنهلدان دستي وان فالا فنغيرين يا رب العالمين. تو محجوب نكش رحمة خو يا رب العالمين. نساغي ما شفا بك گنهكار ما هدايت بك. يا رب ايغو دوركتي نيزيك بك امري وعفو بك اي ساغ وهدايت بك يا رب العالمين. يا ربي دعاء داوي جمو في جمعتها وتمام آل إيماننا. اجدستي حبيبي خو محمد اي لطفا نوراني دستي ويدا. آفا حودي كوسري بديما مسر حودي ويفالا ونقرنا وبرا ما ندش دفي دري جنة أخوة. آمين آمين آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.